Timor-Leste lansa dezeñu projetu konstrusaun Sentru Internasionál Konvensoens Dili, ne'ebé atu konstrui iha zona Portu Tuan. Prezidente Repúblika José Ramos Horta, Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão no Primeiru-Ministru Malázia, Dato Sri Anwar Ibrahim, lansa dezeñu ba projetu konstrusaun Sentru Internasionál Konvensoens Dili ho andár tolu, ne'ebé sei konstrui iha zona Portu Tuan, ne'ebé okupa kuaze ektare 2. Objetivu husi projetu ne'e atu revitaliza kapitál nian tasi-ibun, no halo Dili sai destinu ba eventu internasionál boot sira, hodi promove turizmu, hasa'e ekonomia no kria oportunidade foun ba komunidade lokál. Aproveita ASEAN nian ne'e maka atu hahú agora, hodi dia 2028 hotu tiha, 29 ita kaer chairmanship ASEAN nian, sira bele mai reuniaun. Mas ida-ne'e, ba de'it reuniaun ASEAN lalika boot hanesan ohin ne'e. Entaun, international. Ne'e katak, iha fatin seluk mós, fatin seluk mós maka hakarak reuniaun ruma fatin ne'e, nia kondisoens di'ak, sira mai ne'e. Ne'ebé iha enkontrus, iha sala boot enkontrus nian, sala ki'ik ba enkontrus setores, sala ida ki'ik fali ba ema ki'ik uitoan-uitoan, ne'e, tanba ita la'o bá la'o mai ne'e ba aprende, ba haree, ba gosta ne'e hotu, ne'ebé sei sai buat di'ak ida atu bolu investimentu, bolu turizmu mai ita-nia. Ohin ne'e ita halo lansamentu ba dezeñu ho vídeo kona-ba ita-nia Sentru Konvensoens Internasionál. Hanesan na'in-hira hatene katak ita-nia fulan oin, dia 26, ita sai membru nakonu, membru plena ASEAN. Entaun iha roadmap ASEAN ne'e, rekerimentu ida mak ita tenke infraestrutura baze ba enkontru ASEAN sira-ne'e. Entaun governu liuhusi ninia ekipa ne'ebé mak eziste hela, tenta másimu atu halo dezeñu ida ho sira-nia kolega sira para atu aprezenta took. Aprezenta, governu hatán, ida-ne'e mak ita sei halo. Agora sei iha hela faze hanoin para atu halo. Entaun sentru konvensoens ne'e orsida atu serve hanesan ita-nia fatin hotu-hotu para ita atu halo eventu la'ós de'it enkontru, maibé ita-nia ezibisaun sira, imi haree pameran, dala ruma ita halo tasi-ibun, dala ruma ita iha fatin própriu para ema mai, ema iha ne'ebá. Agora, ita hanoin ne'e, hanoin hanesan, hanoin integradu katak iha fatin ida hotu-hotu halo iha laran para ita labele bá mai mai. Ne'e, atu responde ba buat rua, ida atu sai membru nakonu ASEAN atu bele, ema dehan, preenxe rekizitu, fulfill requirement ba ASEAN membership. Ida mós atu kria espasu ho ar livre iha Dili ba nia sidadaun sira. Projetu konstrusaun Sentru Internasionál Konvensoens Dili ne'e sei sai hanesan marka arkitetóniku no símbolu transformasaun nasionál, liuliu iha kontestu integrasaun ba ASEAN. Edifísiu prinsipál ba Sentru Internasionál Konvensoens ne'e kompleta ho sala konferénsia, auditórius no pavilaun espozisaun nian, nune'e mós áreas komplementares lazer no turizmu nian, inklui paseiu ida hodi la'o iha kais nia sorin, akuáriu ida no sentru entretenimentu no komérsiu ida. Governu prevee ona orsamentu ba projetu konstrusaun Sentru Internasionál Konvensoens Dili ne'e no sei hahú konstrusaun iha tempu badak. Adérito Ximenes, Benvinda Ximenes, GMN.